Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí bídiyo banaidde hás gorí Bangladecór zibá Daktor Yunus sáb, fura koumor zimmadar, fura koumor lidar, fura koumor president, zibá niki Bangladecór Daktor Yunus sáb asé íbaré de. Daktor Yunus sáb, hás gorí tuáñre alok gorí salam dilam, assalamu alaikum. Tuñí zendilla Bangladecór fura koumor, Bangla koumor zidún Bangla koum asé, maiyafuain morotfuain, gura decór mazé zidún pablik asé, bekkúnor zenuggúa zimmadar lidar, Abu Ammar Jununi hoó de íba yó añára Rohingyar uggúa héndilla zimmadar lidar. Añárattú honó lidar nái, añárattú honó zimmadar nái, añárattú honó president nái Rohingya koumottú. Añára Rohingya koum zibá asé íba Arkanor mazé, Bormar mazé de asé, gura koum añára mozlum de hán, zulum háiya koum de hán. Tuñí nize yó goba, tuáñr nizor koum ó goba, fura duniyar zedún insán asé beggún goba. Añáráre passport honikka no de. Kiyólla añárattú hókumot nái de hétolla. Añárattú zabin nái de hétolla. Añárattú decór hók no de hétolla, añáráre passport honikka no de. Abu Ammar Jununittú tuñí dóri aré baade passport magilé, passport asé né fusár goillé, passport sára goillé sen goillé, bái passport hontú dáibo? Mottú passport nái, mui Amerika aiccóm de passport sára. Mui Amerika aiccóm de passport sára, more UN ottú ainné de, Amerikar hókumot ainné de. I-94 loi. Passport sára. Kiyólla? Zodi añárattú passport táito óile, Amerikar hókumottú ana no foittó. Añára húde passport oke gorí raái faittám. Añára mozlum goddé hétolla Amerikar hókumote añáráre modot goijjé. Añára koumor uore rahám goijjé, I-94 loi edde añáráre Amerika aní sára diyé. Abu Ammarottú zen, añárattú zendilla passport nái, Abu Ammarottú yó nái passport. Kiyólla Rohingya koum de hétolla. Meherbani gorí, duniyar zedún duniyar mazé dec ókkol asé, fottíkka decór mazé uggúa uggúa zimmadar. Amerika hókumot ehón, Amerikar president, zibá niki Joe Biden zonor baade Donald Trump, fura koumor zimmadar boinné, fura koumor lidar boinné. Amerikar hefazotor uggúa zabin. Bangladecór mazé one boinno, Daktor Yunus sáb. Pakistanot uggúa, Indiyat uggúa, falanat uggúa, dosanat uggúa, zedún duniya asé, beggúnot president uggúa uggúa asé, bakcá asé, president asé, lidar asé, koum sólibolla, dec sólibolla. Añára Rohingya koumoré sólibolla, añára dec sólibolla bóli honikka nái. Hé hotálla bóli añárattú Abu Ammar Jununir añárattú bicí dorhar. Añárar koumor hefazotolla, añárar koumor decór hefazotolla bóli añárattú Abu Ammaroré bicí zorurot. Añárattú Abu Ammaroré hámaka lager. Tuñí dóri aré ziyól dibolla, falana goríbolla, dosana goríbolla kucíc no goijjó, añára zimmadar gua, añára onottú arzú gorí, añára zimmadar gua, añára lidar gua, añára onottú magir. Bangladecór mazé faraiyé, Bormattú Bangladecót faraiyé, hono Bangla koumoré hono maitté faraiyé de no. Sur goitté giyé de no. Dhahaiti goitté giyé de no. Híbattú hono hátiyar dóra no foré. Híba hono manúic kúni goijjé de no, hé Bangladecót. Hono fosad goijjé de no. Kiccú no gorí aré. Dhaktarhána dabai goitté giyé de manúicoré dóri aré tuáñra, añárar zimmadar gorí. Tuáñra nize atkúci dhoilla bodhoilla kec ókkol di diyaré de asé, ibáre zodi fáñsa bála soddo thíkile. Hókumotottú fáñsaite hono kessú gorá no foribó. Añár monot zok, añí tuáñr zendilla mone hoó héngori gorí faijjum, héndilla hókumote gorí fare. Tuáñra zodi rahám goró de óile, meherbani goró de óile, añáre koumor uore zodi tuáñrattú rahám lage de